participate guribatte icche, senette tomare Jisu Kristor nange osim osim patturu turu janangor. Hitte ole ei program-an ami gocche de Samunu circle-ot. Iyenoi prothombar ba poille program mui mone gorongor. Ete ei program-an olode ekdagi jiune no bujon, Christmas concert, othoso, orthat ami iyot ekottor gurinei Christmas mujungi, mane je jiyan pai ekka utsu guribatte Jisu Kristor jonmor tar dinan bacchebar, hijeni, opekka korar moto. Erokom koira amra onusthan ami gocchi, tumiyo ene prothom jehetu ejette bojor ole bana Manipur area do tinno mondoli age, tinno mondolittun tumi mone goro ejette bojor amiyo guribong hole, Paradise mondolittun hoito tumi invite guribi ba nach, gan singiri tumiyo guri paribi, mane hom tengai. Bini ba